Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. So wonderful to be here at the ANZ Stadium here in Suva, broadcasting live through prayers to the 14 provinces, every town, every cities, every villages. We take this time in the mighty name of Jesus for the miracle to happen today, today, now, in your life. So we are really blessed. We are really humble that God allow this platform to serve the people of Fiji, in Fiji and also around the world. It's an honor to serve you. 11 to 12, miracles do happen, but this time is a little bit different. Right in the stadium here in Laucala, that we are about to serve you. And we take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Whether you are watching us through my television or through the Facebook, we take this time to welcome you. Prepare your list, and you can call us on landline or through the text on 9072117, because we'll be here to serve you. But before that, as normal, we will pray for our nation, the vanua, the government, and also all the churches. So you can call us after the prayer on 3275136. That's the landline you have to call. But if you don't have a landline and you can only text through your mobile, remember, 9072117. Vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, keda sarasara tiko mai na television se na Facebook. Varau tevu qo na masulaki noda vanua, na OTR, qai ciqomi tiko na talevoni 3275136. Kevaka e sega, text ga mai ena 9072117. Text mai kea. Keitou na taura na landline, keitou na wilika na text. Ia ni bera ya, masulaki mada na vanua. Tiko qo talatala qase Akuila Driso, Meni, talatala qase Tikiko Driu, talatala qase Korokoro Siga, Koro Siga Siga. Keitou na dabe nikua, keitou na veimasulaki yani. Keitou vakabauta na Kalou ena cakacaka mana, cakacaka yaco, draki ni vanua cava ga o tiko kina. Me vaka au sa vakaraitaka oti, ena liu mada na masulaki noda vanua. Talatala qase Driso. Emeni. Turaga, keimami sa masulaki vei kemuni na neimami vanua, kei na soqosoqo lotu, kei na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na solia tiko na vuku, na yalomatua. Vinaka vakalevu. Ira era sa liutaka, ko ni sa kaciva, ko ni sa digitaka. Ira ko nomuni tamata, ko nomuni parofita. Na vakasucu mai ki na mata ni yalodra, Turaga, na yalo mera vakau ni vanua ki vei kemuni. If my people who are called by my name humble themselves and pray, turn away from their wicked ways and seek my face, I will. Masu, nodra masu ira nomuni tamata ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki ena mataka. E sa 14 ni neimami vanua, kena veiliutaki, lotu Wesele, lotu Katolika, na lotu Kavitu, na lotu vakaPenitiko. Turaga, sa masulaki ena mataka ni siga nidai. Vinaka Turaga, na vuku, na yalomatua, na ivunau, Turaga, ena solia ki vei ira na vuku, ena vakalesuya na yalo ki vei kemuni, ena vakataucokotaka na matavuvale. Turaga, au sa masu na neimami Kalou, na solia na raivotu, ni na solia Turaga na kakana magiti vakalomalagi, ena fresh ki na mata ni yalodra, ena vakaikanakana ki na nodra bula, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, e dua na mataka vou vei ira nomuni tamata ko ni sa digitaka me na liutaki na neimami vanua, o ira nomuni parofita, Turaga, me ra na mataka ni siga nidai. Vinaka na sautu kei na saulagilagi ko ni na sovaraka na neimami Kalou, ni sa sema donu na neimami vanua vei ira nomuni tamata ko ni vakayagataka ki vei kemuni na neimami Kalou. Sa ciqomi na sautu kei na saulagilagi mai vei kemuni Turaga, ena mataka ni siga nidai. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami iVakabula. Aleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga levu ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni keimami tiko ena dua na vanua e liutaki tiko mai vei ira na noqu Kalou na ivakalesilesi ni matanitu. Keimami sa masulaki ira yani ki vei kemuni na noqu Kalou. Mai vua na turaga na President, na turaga na Prime Minister, na vei ministers vakadudua, na veitabacakacaka ni veiliga ni veiqaravi na noqu Kalou, na vei permanent secretary e 21 na noqu Kalou. Keimami sa masulaki ira ki vei kemuni Tamaqu. Tu na nodra ituvatuva, tu na nodra plan na noqu Kalou. Io, i kemuni na noqu Kalou. Haleluya. If they have the plans, hallelujah, with them in the ministry, Lord. But your plan will always prevail, Lord. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Au masulaki ira ni vakaduadua ki vei kemuni. Na kena liutaki na noqu Kalou. Na kena vatonaki na noqu Kalou. Na veiqaravi loma ni matanitu. Sega ni rawarawa na noqu Kalou. Challenge taki na bula. Challenge taki na matavuvale. Au sa masulaki ira ni ki vei kemuni. Sereka vakatusa na noqu Kalou. Ki na nodra dui bula vakaduadua na bula ni rerevaki kemuni Tamaqu. Mera kila na noqu Kalou ni o kemuni e nomuni lewa mai lomalagi, vuravura na noqu Kalou. E sega ni dua na noqu Kalou e yaco nona lewa. Na lomamuni na noqu Kalou ena yaco ga. Mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. Au masulaka nodra bula, nodra vakasama, nodra veitosoyaki na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Kevaka e dua na ka me tiko na mata ni yalodra na noqu Kalou, na bula ga ni rerevaki kemuni. Baleta na rerevaki kemuni na vu ni vuku. Tamaqu, na kena vunautaki, na kena vakataqari na noqu Kalou na veiqaravi. Bula ni veiqaravi, na veitabacakacaka ni veiqaravi na noqu Kalou. Loma ni matanitu oqo. Au sa masulaka vei kemuni. Sereka vakatusa na nomuni dra savasava Tamaqu. O, me na qai ubia na nodra bula, nodra matavuvale, veivalenivolavola, na palimedi na noqu Kalou, na veitosoyaki, Viti kei na veiyasai vuravura. Mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka e dua na ka me na yaco kina na noqu Kalou, ki na nodra bula, bula ni veiqaravi na noqu Kalou, me yaco tiko ga na lomamuni, veivalenivolavola, na file na noqu Kalou. O, na system kece na noqu Kalou, IT na noqu Kalou, sa masulaka vei kemuni. Tamaqu, me dodo na ligamuni. Sega ni lekaleka na noqu Kalou me vakayaco ka ena siga levu ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni rerevaki kemuni. Nodra dui bula vakaduadua Tamaqu. Kevaka e dua na ka e sega ni vaka na lomamuni Tamaqu, ni qai takoso na noqu Kalou. Ni qai takoso na noqu Kalou. Ena veivakatagedegede kece ga ni veiliutaki, bula ni veiqaravi na noqu Kalou, kei na veitabana lalai lelevu na noqu Kalou. Au sa masulaka vei kemuni. Mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu. Oh, we thank you, Lord. We trust you right now, Lord. Oh, hallelujah. Ni na toso na ligamuni. Ni na vakayaco ka na noqu Kalou. Keimami na sarava na ligamuni na noqu Kalou. Ena matanitu o Viti na noqu Kalou. Baleta o kemuni e tiko na lewa vei kemuni. Mo ni biuta e dua, mo ni tosoya e dua, mo ni tu vakaduataka na noqu Kalou na bula ni veiqaravi. Tamaqu, mo ni kauta tani se biuta e dua na noqu Kalou. E nomuni tiko ga na lewa na noqu Kalou. Mai lomalagi e vuravura e ra na noqu Kalou. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Me vosa vinakataki duadua tiko ga i kemuni. Ena siga levu ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Hallelujah. Masulaka na vanua ko Viti ki vei kemuni. O na yasana e 14, keimami sa vakavinavinakataka na neimami Kalou. O na Kalou vinaka ni neimami vanua. Ko i kemuni na tama ni yaloi keimami. Vinaka vakalevu na kena veikoro, kena veimataqali, yavusa, o na tikina. Neimami Kalou, keimami sa nanuma na neimami vanua. Tamaqu, vinaka vakalevu na ligamuni sa dau dina, ni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu na nodra bula, o na turaga vakayadudua, o na turaga ni koro. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, ni qai veiliutaki, ni qai veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na tama ni yaloi keimami, so na tamata dina, ko ni na vakaduria kina neimami vanua. Era dau tutaka na vinaka, na savasava, ni qai veiliutaki kina na neimami Kalou. Masu ena vakavinavinaka, sega ena yaca tani, yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami Vakabula. Emeni. Haleluya. Vakadua tale, veikidavaki tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa ikoya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Na naba ga o ni rawa ni qiritaka mai, na 3275136. 327-5136. If not, you can text on 907-2117. It's an honor, privilege, really humble to serve you this morning. Dua ga na text qo vei keitou vakarau veimasulaki qo. Haleluya. Dua na text e dua e vaqara cakacaka tiko. Vinakata o koya me dua na nona cakacaka. Sa balavu na nona vaqara cakacaka tiko mai. Haleluya. E noda tou itavi me tou veivuke ena mataka ni siga nikua. Vanua cava vakarorogo kina, sega wale ga ni o koya. E so tale tiko era via vaqara cakacaka tiko mai. E sa na kena masu qo. Emeni, e? Ni bera ya, kena ikarua, tiko qo e dua na note. Sick in Lautoka Hospital. E levu tiko na bo, yabaki 43. Na matai ni ga ni yacana o Unaisi. Tiko na luvena, o Elijah, o Grace. Dua e yabaki 5, dua e vula 7. Emeni. Na watina o Eminoni. Kerea tiko na veimasulaki. Haleluya. Ni bera tale ga ya, dua tale ga e tiko na line. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Io mai. Io. Io. Au via vakamasulaki. Mai. Cava me masulaki, Nau? Bula vinaka. Io, bula vinaka. Ia, e bula vinaka. Io. Mai, keitou sa vakarorogo tiko. Sereka mai. Ia, Talaqase. Io. Au gadreva meu masulaki. Oi. Dua na veiliya cake ni yago levu e yacovi au na mataka nikua, noqu yadra mai. Io. Io. Io, io, mai, mai. Talaucaka mai. Bula vinaka. Io, sereka mai. Keitou sa rogoci iko tiko. Kua ni vakarorogo na television. Vakarorogo tiko na talevoni. Masulaki na noqu bula, na yagoqu, mai na noqu qavokavoka. Mai. Nomu qavokavoka ki, sara ga na yagoqu taucoko, na noqu qavokavoka sa lako tu ga na luka, au qai. Ia. Sa donu. Vakabauta mai na vanua o tiko kina qori. Haleluya. Io. Mai. Ciqoma. Haleluya. Haleluya. Io, sa dina. Sa biu kina na application. Sa masulaka, Turaga, na mataka ni siga nikua. Na mata ena laki wilika, na liga ena laki toqa, na pena ena laki caka interview. Au sa masu na neimami Kalou, ni kemuni na dolava na katuba, biuta ki na tebe ni gusuna na vosa, vakavukui koya na neimami Turaga, baleta na nomuni vosa e kaya, na katuba kemuni sa dolava, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Vinaka vakalevu Turaga, ena vakadinadinataka nomuni cakacaka mana na neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai, ena sega vakadua Turaga ni na lako sivita ena mataka ni siga nikua. Nomuni sa raica, nomuni sa na kila. E sa na 14 ni neimami vanua era vakasaqaqa, ra cakacaka tiko ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vanua ko Suva, mai Lautoka, mai Nadi, vakatalega kina mai Labasa. Vinaka vakalevu Turaga, era na sotavi mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, o ratou na veitamani, o ratou qiri sara tiko mai Lautoka. Na bula nei Eminoni, na bula nei Unaisi, na bula nei Grace, na bula nei Elijah. Tova tiko na bo, au sa masulaka Turaga. Cavuraki tani na mata ni vuvuce, na lewe, na masela, na ciciko, na sui, na lewe, na dra, rusa, biuta tani. Ko iko na yalo ni tauvimate, yalo ni veivakatotogani, yalo ni vu ni ca, lako tani. Au sa vakaroti iko, sega na nomu tikina ena matavuvale qori. Au sa ciqoma na bula ena yaca i Jisu. Ubiraka na nodratou bula, nomuni dra, na neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Turaga, dua na marama qiri tiko mai, e tauvi koya tiko Turaga na mate, sa wale na yagona, veiliya cake na yagona, me bura delani kei na qeteqete ni yavana. Au sa masulaka, au sa vosa ki na sui, au sa vosa ki na uto, au sa vosa ki na yate, au sa vosa ki na ivi, au sa vosa ki na yago, au sa vosa ki na vakanananu. Turaga, ena mataka ni siga nidai, nomuni dra, ubiraki koya, ni dolava na sala ni dra, ni dolava na neimami Kalou, me drodro vakavinaka na dra, vakanananu tale vakavinaka, ciqomi na veisereki, na veivakabulai, ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Dua na isulu tiko oqo me masulaki. Kau tiko mai na isulu oqo me masulaki nikua. Kau vakabauta ni gauna ena dara kina koya e nona na isulu oqo, ena bula. Haleluya. Me masulaki ke Talaqase Tuai. Me na bula o koya e nona na isulu oqo. Sega ni dua e ka dredre. Ni bera ya. Haleluya. Dua na qiri tiko. Ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Io, na bula ni vale ga, e? Io mai. Kevaka e biu i leca qai yalowai, e sa lako tu ga na vosa, e? Io. Io, kere la ni masulaki. Sa donu. Vinaka vakalevu. Haleluya. Na masulaki nona matavuvale, masulaki na bula, so na ka eratou tao, eratou gadreva tiko na bula vakayalo, so tale ga na vosa e sega ni soti ni vinaka dou sotavi. Masulaka na nodratou bula, loma ni vale, na compound ni vale, vata kei na isulu tu qo. Haleluya. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni kemuni na Kalou yalodina. Kalou se bera vakadua ni veisau, Tamaqu. Mataka ni siga vinaka nikua sa cabori vei kemuni, masulaki vei kemuni na noqu Kalou. Dua na isulu e tiko oqo na noqu Kalou. Mataka ni siga vinaka nikua, sereka vakatusa. O, na dra talei uasivi duadua ni Luvemuni ko Jisu. Me na ubiraka na isulu oqo na noqu Kalou. For there is power in the blood of Jesus. For there is healing in the blood of Jesus. We release your healing power. Oh, restoration power to the health of this man, Lord. Whoever is asking, Lord. Yes, we release your anointing power of your Holy Spirit over these clothes. Hallelujah. Whoever is going to wear it, Lord, whoever is going to put it on, there is going to be a healing, deliverance, Lord, in the mighty name of Jesus. Thank you for your healing. Thank you for your restoration. We thank you, Lord, for your anointing power over these clothes. Hallelujah. Right now, right here, in Jesus' name, Lord. We also thank you, Lord, for family man, for a man who is calling regarding his family, Lord. We commit their lives to you. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu, sa masulaki iratou na noqu Kalou. Bula vakaveiwatini, au sereka, au vakatusa na bula ni duavata. Au tusaqata, au cudruva na cakacaka ni na yalo ni veiba, na yalo ni veivala na noqu Kalou, na yavavala ni matavuvale. Tamaqu, vinaka vakalevu. Kevaka e dua na katuba na noqu Kalou e tadola tiko kina na nodratou bula, e veilecayaki tiko kina na vakatulewa na noqu Kalou, au sa masu na noqu Kalou, ni qai silitaka na noqu Kalou ena dra talei uasivi duadua ga ni Luvemuni na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sereka vakatusa na nomuni dra savasava, Turaga Jisu. Umiraka na loma ni vale, lalaga na silini, na floor, na veikatuba leqa, na veikatuba. O na kona vava ni vale, na kona vava ni loma ni bai na noqu Kalou, na veika kece ga e sinai kina. Au tusaqata, au vakatawayagataka. O na noqu Kalou, I nullify every demonic spells against their family. Right now, right here, Lord. I bring it back, Lord. I bind it and I command it, Lord, and I cast it out into the lake of fire. O, sereka vakatusa na yalo ni toso vakaukauwa vei kemuni, na yalo ni masu, na yalo ni wilika na nomuni vosa na noqu Kalou, na yalo ni vakararavi vei kemuni, na masumasu na noqu Kalou, ena veisiga kecekece ga, na yalo ni duavata na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni ratou sa vakabauti kemuni. You'll get in, Lord, and you'll show up and show off His power, Lord, in that family right here, right now, Lord. In the mighty name of Jesus, we glorify your name. We trust you, Lord. Hallelujah. This wonderful, wonderful afternoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni bula vinaka. Hallelujah, hallelujah. Ni bula vinaka. Hallelujah. Ni bula vinaka. Mai. Au via masulaki toka ga na ligaqu e yasana matau e vuce tiko. Ligamu e yasana matau e vuce mai. Io. E mosi tiko vata na mataqu e buawa tiko. Matamu ruarua se matamu ga e dua? Matamu ruarua buawa se dua ga? Io. Okay, naka. Okay. Hallelujah. Turaga Sunia. Hallelujah. Matana buawa, ligana imatau. Tamaqu, sa masulaka na bula e qiri tiko mai na mataka nikua na noqu Kalou. Keitou sa duavata, keitou vakavinavinakataka na bulabula vinaka. O iko na mate vuce, ko tauva tiko na ligana imatau. Au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Biuta na bula ya. Right now, in the name of Jesus. Au sa vakavinavinakataka tale ga na noqu Kalou na buawa ni mata, kaliraki, vakatawayagataki, vakatikitikitaki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka mai buredelana ki na qeteqete ni yavana ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka, vinaka na neimami Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Ciqoma na bula na wekaqu, na ligamu me na mavo, ligamu me na uru, ligamu me na vinaka. Kei na matamu me na rarama, me na clear ena yaca i Jisu. Hallelujah. Amen. Dua na text tiko qo. Hallelujah. Masulaki tiko na, me masulaki na luvena. E vaka e tiko kina na yalo ni viavia levu, na yalo ni rebellious spirit. Yalo ni veisaqasaqa, yalo ni sega ni vakarorogo. Hallelujah. Au na kerea tiko tale ga se Driso, baleta qo e so na yalo sa yaco sara tu ga i Viti. E yalo ni viavia levu vei ira na luveda. E? Qo na yalo mai eli qo, yalo mai eli. E? Me masulaki na matavuvale qo, kei ira tale na veimatavuvale era sarasara tiko mai nikua, saravi kedatou tiko mai. Me curu basikata na screen na Yalo Tabu ni Kalou ena siga vinaka nikua. Emeni. Dua tale ga na qiri tiko qo, ia ni bula vinaka. Bula vinaka. Io, sa bula vinaka. Bula vinaka. Mai na wekaqu. O dua na makubuqu, e makubuqu, e dau tauvi vata na cuqa, e. Ni toka ga mai na global qo, baci ya tauvi vata, e. Dau cuqa tiko. Na cuqa, o kila ga vei kemudou talatala qase. Ni masulaki mada na makubuqu. Sa donu. Emeni. Mai, vakabauta mai na vanua tiko kina qori, vakabauta mai. Haleluya. Sa masulaki vei kemuni na mataka ni siga nidai. Haleluya. Vuvale Turaga, neimami masala, haleluya, ni neimami vanua. Jisu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na sereka na bula. Haleluya. Sa masulaka Turaga na cauravou ya, na goneyalewa ya. Yalo ni cudru, na yalo ni leva. Turaga, au sa vauca ena yaca i Jisu. vakatikitiki tani ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na sereka, yalo ni talairawarawa, yalo ni vakarorogo ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa biubiu tu beka mai nodratou, sa lako tu beka me vica na siga. Au sa masu na neimami Turaga ena mataka ni siga nidai, ni kemuni na vakauti koya lesu tale mai ki na loma ni nona matavuvale. Ena yasana e 14 ni neimami vanua, ira na isolisoli era vuli tiko ena primary school, vakatalega kina na secondary school. Turaga, every rebellious spirit, Father, I bind and I cast it out into the lake of fire. And we thank you, Father God, that you will heal their life. Vinaka vakalevu na sereki, vinaka vakalevu na vakabulai ena mataka ni siga nidai. Sa ciqomi Turaga na yalo ni veisereki, yalo ni vakarorogo, yalo ni lesu mai ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Rokovi, dokai, vakacerecerei kina na yacamuni Jisu. Turaga, au sa masulaka na yalo ni cuqa tiko vei koya na gone ya. Iko na yalo ni cuqa, iko na yalo ni veivakatotogani. Au sa cavuraki iko, e sega ni dodonu mo tiko i keri. Au sa vakaroti iko, biuta na gone qori. Biuta. Mai Buradela na yaco sara i qeteqete ni yavana. Masela, na viciko, na batabata ni yago, se mate ni kawa, se mate e vuka voli. Sega ni dodonu, sega sara ga ni dodonu. Ena yaca i Jisu au sa kaciva na bukawaqa i Jiova me vakama laivi na yalo ni cuqa, yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca. Rusa na yaca i Jisu. We receive healing power in the mighty name of Jesus. We receive healing today in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Mai dua e qiri tiko mai, ni bula vinaka na weka i keitou. Bula vinaka. Ni sa bula. Bula vinaka nau. Au kerekere ga. Au vakavinavinaka vakalevu na bula kece vei au. Na mai na yavaqu sa vinaka. Au vakavinavinaka vei kemuni, vinaka vakalevu na veimasulaki vua na Kalou. Dua tale na ka. Au kerea me rau masulaki tale ga e rua na luvequ, e rua a veivala na yabaki sa oti. Rau veivala sa mani toki koya e dua, vata na ira na luvena. A mani tiko mai Naitasiri. A tiko ga qo i vale. Au kerei koya me lako mai, me rau mai veivosoti. Qai sega ni rawa. Sega ni rawa vua, e vakarau watina yalewa. Au kerea me masulaki na nodrau bula, me rau veilomani, me rau veikilai baleti iratou na gone. Haleluya. Sa donu. Turaga Situai. Mai. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu. Haleluya. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na matavuvale oya, na nodratou vakabauta na noqu Kalou. Ratou vakabauta na nomuni vosa na noqu Kalou. O, haleluya, ratou qiri mai kina na Tamaqu, sa masulaka yani ki vei kemuni. Laveta cake na nodratou bula ki vei kemuni. Na nodrau bula na veitacini na noqu Kalou. Au sa masulaka, au tusaqata, au vauca na yalo ni veivala. Oh, spirit of discord, I bind you, I rebuke you. Leave that family. Leave those brothers and sisters. Leave. Leave them right now. Get out in the name of Jesus. Leave that family. Leave, hallelujah, in the name of Jesus. We bind you. We command you. Oh, we resist you right now. We arrest you in the name of Jesus. Get out into the wilderness, for your destiny is the lake of fire. I release spirit of joy, peace, harmony among those brothers, Lord, in the system. In the mighty name of Jesus. Thank you for your restoration to their life. Thank you, Lord, that you will show up and show up your power. Give you back the honor, the glory, and the praises to be yours and yours alone. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Vei keda ga qiriqiri tu mai, vakabauta i keri, vakabauta tiko mai keri. Keitou na vakabauta tu yani qo ena ANZ Stadium. Hallelujah. Vakabauta mai keri, sega ni dua e ka dredre vua na Kalou. E ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka talatala. O, bula mai. Na yacaqu ga Waisea, au qiri tu yani Lautoka. Mai Waisea. Gadreva ga mo ni masulaka na tarai au tu na mate ni vakasama. Okay. Kerea mo ni veimasulaki. Vakabauta mai keri, mai Lautoka. Vakabauta nomu vakasama me tulia, me tulia tale na Kalou na nomu vakasama. Me vaka sara ga na ka ko a buli kina. Tale ga Sunia. Haleluya. Tamaqu, sa masulaka na bula nei Waisea mai Lautoka. Nona gagadre na noqu Kalou keitou sa duavata kina. Tamaqu, sa masulaka na nona mona, au sa masulaka na nona vakasama. Au sa vakavinavinakataka, o ni sa cavuraki, vakatawayagataki na ivesu, na veivakatotogani, yalowai, o na yalo ni veilali, o na noqu Kalou, o na veicava ga e vakavuna tiko na noqu Turaga. Koi kemuni ko ni kila, vakatikitikitaki laivi, vakarusai laivi. Vinaka vakalevu na noqu Turaga. O ni ko ni na bless-taka na nona bula. bula. O, ena vakasama e vou, makare. O, e vinaka na noqu Turaga. Uasivi, o, au sa vakavinavinakataka ni ko ni na vakayaco ka sara ga kina. O, haleluya. Keitou sa duavata. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakayaco ka kina na neimami Kalou. Rokovi ga na yacamuni, Jisu na neimami Turaga. Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Haleluya. Emeni. Haleluya. Emeni. Turaga kei na marama, na Kalou, na Kalou dau cakacaka mana. Se bera ni dua na ka e sega ni rawa ni cakava. O koya e rawa ni cakava na ka. Veivakabulai, tu cake na wamalai, rogo na didivara. Kaya vei keda na iVola Tabu, tawasea na Wasa Damudamu. E tubu na ivava kei na yavadra, sulu e sega ni vuca rawa. Ya na Kalou ka masulaki, masuti tiko ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale, na vanua ko qiriqiri tu mai kina, se sega ni ko qiriqiri mai, iko vakarorogo tu mai. Ciqoma, ciqoma me nomu na siga vinaka nikua. Baleta e sega ni dua na ka e dredre. Kaya vei keda na iVola Tabu, ni sa sega sara ga ni dua na ka e dredre vua na Kalou. O koya na nodra Kalou na veimatatamata kece ga. Dua beka na ka e dredre vei au? Dua na wekada sa tiko na line. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Au sa kerekere, au sa kerekere tiko. Mai kerekere mai. Na duruqu ruarua, leqa tu na duruqu ruarua, sa oti qo na vica na yabaki. Au sega ni lako vinaka tiko. E dua e tiko i keri e rawa ni tara na durumusu, o iko ga? Vei, vei? E dua e tiko i keri e rawa ni tara na durumusu, o iko ga? O yau taudua sara ga, au tiko i vale, au sarava tiko na TV, au sa kerea tale tiko ga na veivakabulai. Ia, taura na duruqu ruarua. Taura na liga. Ruarua tiko qo vata na ciguoca, tarai au tiko kina, au tiko vei au. Ligamu ruarua, yaduataka na durumu. Vaka na ciguoca tale ga, sa kerekere. Io. Tara na durumu, ciguoca. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, I pray for the joint, the marrow. I pray for the kneecap. I pray for the muscle. I pray for every nerve. In the mighty name of Jesus. Heal in Jesus' name. You asthma, you're not supposed to be there. I pray over the lungs, the windpipe, in the name of Jesus. I command healing. Healing right now, in the name of Jesus. Yaca i Jisu, bula. Vinaka vakalevu Tamaqu ni siga vinaka nikua. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Vei keda vakarogo tiko mai, kakua vakadua ni ko vakacauoca na vakabauta. Lako vata kei na Kalou, na kena iwali ga na vakabauta. Kaya na iVola Tabu, o koya sa torova na Kalou, vakabauta ni sa bula ko koya. Qiriqiri mai ena 3275136. Dua na qiri sa tiko ena line. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa lako tale beka na wekada ya. Au kaya tiko vei keda, keda rawa ni qiri mai na 3275136. Haleluya. Kevaka ni text mai, text mai na 9072117. So na marama tiko i ke, dua na ka via masulaki, kacivaka ga mai. Dua na marama. Mai talatala. Kacivaka ga mai. Litia Tuinabeka, cava? Soeni Wairiki Labasa. Turaga, sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au cudruva na vuce tiko na mata ni gone. Ena kato ni gone, ke ko baca, mavoa, se curse, a yaca i Jisu. Au sa vosa ki na kato ni gone. Ke tiko kina na cakacaka ni tevoro, ke tiko kina na cakacaka ni butobuto, au sa cudruva tale ga. Kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Tamaqu ni kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Au sa cudruva na kato ni gone, ke tiko kina na baca. O iko na baca, tokitaki iko. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Qori na kato ni gone. Sega ni kato ni baca. Au sa cudruvi iko ena yaca i Jisu. O iko na vuce, ruru ena yaca i Jisu. Father, we receive power of your healing. Me na tukuni yalotaki na bula ena kato ni gone. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Dua e qiriqiri tiko mai, ni bula vinaka. Bula vinaka. Ni bula. Mai Nau. Keitou sa rogoci iko tiko ena stadium i Laucala. Mai, vosa mai. Bula vinaka. Au kerekere ga me masulaki na luvequ sa yabaki 1 se Se bera ga ni lako. Io. Dou basika mai na yavana na karokaro. Sega ni lako rawa, e oti yabaki dua, qai karokaro tale tu ga, donu. Io, io. Vakabauta mai keri, me cakacaka na Kalou ki na yava ni luvemu. Tale ga Sidriso. Aleluya. Vinaka Turaga Jisu. Na vanua e tauvimate tiko, sa cabora ki vei kemuni na yavana, vinaka vakalevu Turaga. Nomuni na veisereki ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, ni ko i kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki, na mate ni karokaro. Au sa vosa ki na kuli, au sa vosa ki na lewe, au sa vosa ki na yalo ni tauvimate, lako tani. Vakatikitiki ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai Turaga, keitou sa ciqoma na kaukauwa ni duruna, sa na tu cake rawa, sa na tekivu me na tekiduru, sa na tekivu me na cavikalawa, sa na tekivu me na lako ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na ligamuni matau sa dau dina ena tara mai buradelana ki na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu sa na mavo tani na cakacaka kece ni butobuto mai na nona bula ena mataka ni siga nidai. Mo ni laveti, rokovi kina na yacamuni Jisu. Na neimami Turaga. Emeni. Emeni. Dua na wekada tiko qo na laini, ni bula vinaka. Bula. Bula vinaka. Bula. Io, bula vinaka. Praise the Lord, talatala. Praise the Lord, mai taciqu. Qo Rajesh Deo mai Davuilevu. Okay. Io, dua ga na veimasulaki, noqu na yacana Litia, dou sega ni kila cava dou mani tiko na vucesa. Oi. Dua tale ya, na luvequ, dua na luvequ qase sa biuta tu na vale, sa lako, na yacana o Daniel, dua tale na luvequ karua. Koya kalasi ono tiko, dou se le sigi makutu koya na wili vola na ka kece, kerea ga na Kalou me masulaki koya, vale, o yau tale ga Rajesh Deo na yacaqu, au kerea ga na Yalo Tabu me vakavulici au na voleka vei na Kalou. Haleluya. Vakabauta sara ga na level sara ga o qiri mai kina qori, dabe kina. Io. Haleluya. Tale ga Situai. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Dua na gagadre titobu na noqu Kalou ni dua na nomuni tamata. Na luvemuni na noqu Kalou e qiri tiko mai Tamaqu. Au sa masu na noqu Kalou, kemuni raica na mata ni yalona, kemuni raica na nona gagadre na noqu Kalou. Vua na luvena na noqu Kalou, kalasi ono. Vua e dua na luvena cauravou Tamaqu sa lako tu ga. Au sa masu na noqu Kalou, mataka ni siga vinaka nikua. I release, Father, your restoration power. O, na mataka ni siga vinaka nikua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, sara ga vakatusa. Buka waqa ni yalomuni na Yalo Tabu na noqu Kalou. Me na tosoi iratou na noqu Kalou, yavalati iratou Tamaqu. O, tuberi iratou na noqu Kalou, vakayalo, vakataucokotaka na nodratou bula Tamaqu. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka, cakacaka mana. Veivakurabuitaki, vinaka vakalevu. Kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau. Absolutely nothing is impossible with you, Lord. What is impossible with man is impossible with you, Lord. Vinaka vakalevu. Mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu ni sa dodo na ligamuni. Vinaka vakalevu nomuni sa toso ki na loma ni vale oya. Ni siga levu nikua na noqu Kalou. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vei keda ga vakarorogo tiko mai, na tiko na laini, e. Nanuma tiko ni gauna e lako tiko na masu, keitou na cavuraka tiko eso na yalo cala, sega ni o iko ya. Ya na yalo ga e dau mai vesuki keda. E via mai iko tiko na yalo velavela. Ke so na gauna ena rogo tiko yani eso na vosa e kaukauwa, so na vosa e vakadodonu, ya e cudruvi tiko o koya mai via vodo tiko. Au nuitaka ni kemuni na understand-taka. Dua na wekada sa tiko na laini. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Mai, now. Mai. Hello. Io. Keitou sa rogoci iko tiko. Bula vinaka. Io, bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Io. Varogoca tiko na talevoni, kua ni varogoca na television. Kerea ni masulaki ga na neitou bula vakamatavuvale, qo ga e Delainavesi. Delainavesi mai. Na bula nei noqu ta. Io. Vata kei noqu na. Io. Vata kei keitou vakaveitacini, vakatalega kina vei neitou ta tiko mai Australia, nona cakacaka. Sa donu. Dou dabe, dou vakabauta, dou ciqoma. Haleluya. O ta, o na, o ratou, o tacimu, kei dua tale nomu cava, na watimu tu mai Australia, cakacaka. Haleluya. Tale ga Sunia. Tamaqu, sa masulaka na nona bula na Nau, gagadre tiko mai na mataka nikua. Sa masulaka na nodratou bula vakavuvale, na bula nei nona ta, bula nei nona na, nodratou bula vakaveitacini. Neimami Kalou, na loma ni vale eratou tiko kina. Keitou sa masulaka ki vei kemuni. Keitou vakavinavinakataka nomuni na vakayaco ka, nomuni na veisotavi. O tu na lalawa vuni ni tevoro. O, au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tagutuvi, vakarusai, vakatikitikitaki laivi. Keitou sa vakatusa na vinaka, keitou sa vakatusa na sautu, keitou sa vakatusa na neimami Kalou na sau lagilagi. Nanumi tale ga na noqu turaga, na bula nei na watina mai Ositerelia. Vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na vinaka, vinaka vakalevu na neimami Kalou, ni rau na vakaukauwataki mai vei kemuni. O, me rokovi ga kina ko i kemuni. Masu ena vakavinavinaka, Jisu na neimami Turaga, Jisu na neitou iVakabula. Emeni. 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 Dua tale na wekada sa tiko qo na talevoni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula. Bula, nau mai. Au kerekere ga me masulaki ga na bula ni tou matavuvale. Ai. Na bula ga ni noqu ta kei noqu na, vaka kina na ganequ ko dou veilevu vakalevu. Vei rau noqu ta kei noqu na, vaka kina na bula ni taciqu ko e tauvi koya tiko na Kalou ni draki. Vaka tale kina noqu bula, ni vaqara cakacaka se biu tu na noqu application na Bureau of Statistics, se waraka tiko ga dua na kena macala. Haleluya. Vinaka. Vei kemudou na matavuvale dou qiri tu mai nikua, qiri tu mai na gone yalewa, au vakabauta. Haleluya. E dua na Kalou ni draki tiko qori, kemudou mention-taka tu mai. Dou kua ni ciqoma, dou kua ni ciqoma. Io. Sega sara ga ni dua na nona kaukauwa o Kalou ni draki. E tiko e dua na Kalou e lewa na ka kece ga. Kevaka e voleka tiko na koya e tauvi koya tiko na Kalou ni draki, me dua e tara na uluna. Gauna ena oti kina na masu oqo, dua na bilo wai veimama, wai ga mai na paipo, ke tiko na Fiji Water, Fiji Water ga, se wai cava ga, veimama ga na bilo me na gunu. Haleluya. Dou vakabauta mai keri, keitou sa na masu yani ke. Haleluya. Jiova na neimami Kalou. O iko na Kalou ni draki. O iko na Kalou lasulasu. Kauta mai na leqa. So era qaravi iko tiko, era sova yaqona tiko. Kemuni na tini kece ga i eli. Au sa vakaroti iko, biuta na matavuvale. Biuta na matavuvale. Biuta. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Iko na Kalou lasulasu. Lako tani. Iko na lai sota ki na drano bukawaqa mo kama kina mai eli. Au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Lako tani. Au sa seal, au sa kavataka, au sa boroya na nodratou bula taucoko. O ta, o na, kei ratou kece na gane. O iko tale ga na yalo ni viavia levu lai vodo tiko ena cauravou ya. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Lako tani, yaca i Jisu. I command you right now. Pack your bag and get out. You're not supposed to be there. We thank you, Father God, for today. We stand on the promises of your word. We call the authority of Jesus. And we send the blood of Jesus. Seal and cover this family. In Jesus' name we pray. Amen. Dua na wekada e tiko qo ena moni laini kadua. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga talatala. Bula vinaka. Dua ga na noqu kerekere, au kerekere me masulaki ga na noqu bula ni matavuvale na gauna qo, kerekere me rau masulaki vakabibi e rua tiko na luvequ tagane, na noqu ulumatua. E na gauna sara ga qo e sega tu ni cakacaka, qai kena ikarua, e nona cakacaka voli ga na veimurimuri, e vakawati, e vakaluveni, e dau kana marijuana, na kana tavako, vata kei na noqu luvequ karua, o koya tale ga e sa dau veimurimuri. E levu na gauna o koya rau sa sega ni dau via tu i vale. Rau sa dau veimurimuri wavoki tu ga. Na luvequ ikarua e fomu 6 tiko. Haleluya. Vata kei au tale ga kei na noqu bula, noqu vanua ni cakacaka, au tina, au tama tiko na loma ni noqu matavuvale. Haleluya. Nomudou ta e tu i vei? Talatala, na gauna rau sa ka lalai kina na luvequ, noqu ulumatua kalasi dua, keitou sa veibiu. Haleluya. Ke mani vakarorogo tu mai na nomudou ta nikua. Kemudou tiko i vei? Keitou tiko i Newtown. Ke mani vakarorogo tu mai na nomudou ta nikua. Rogoca tiko na talevoni na vei na qo. Au sa kaciva na yalona ena yaca i Jisu. Kaciva na yalona. Haleluya. Talatala qase Driso, masulaka mada na veitinani qo. Masulaki rau na cauravou. Haleluya. Me vakayaco ka takoso na Kalou. Nau, gauna totolo duadua mo iko sa qarava sara ga na Kalou. 110%. Qai raica na ka e cakava na Kalou ki na nomu matavuvale. Talatala qase Driso. Turaga, au sa masulaka nodratou bula na veitinani ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni na sereka tiko, Turaga, na ilumu ki na loma ni matavuvale. Nodrau bula na veitacini, rau sa lako tu ga, sega na vakarorogo, sa cavuraki tani na yalo ni sega ni vakarorogo, yalo ni viavialevu, yalo ni kana marijuana, yalo ni dau mateni, yalo ni sakitaki koya. Au sa masu na neimami Kalou na mataka ni siga edaidai. Nomuni na veisereki, yalo ni vakatevoro, na yalo ni vakadraudrau, yalo ni vosa minimini, na veika e caka tiko me baleta nodratou matavuvale. Sa masulaki ena mataka ni siga edaidai. Turaga, gadrevi tale tiko ga na vaqara cakacaka. Sa masulaka, Turaga, ni kemuni na solia e dua na cakacaka ki na loma ni matavuvale, me na veivuke ki na nodratou bula, me na vukea na marama na tinana, me na vakarorogo vua na marama na tinana. Ena mataka ni siga edaidai, sa masulaki tale ga na nona cakacaka na marama na tinana. Ni na veivuke, Turaga Jisu, ni na veipromotaki ena nona vanua ni cakacaka. Vakatalega kina, Turaga, na turaga na watina sa kacivi tiko ena mataka ni siga edaidai, na yalona sa masulaki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na semata vata, baleta na ka kemuni sa kaya, na ka kemuni sa vauca vata na neimami Kalou, me kakua ni dua na tamata me na tawasea. Yalo ni butobuto sa mai tawasea, Turaga, keimami kaciva ena mataka ni siga edaidai me na lesu mai na tiko veilomani, na tiko sautu, na tiko veirogorogoci ena mataka ni siga edaidai. Sa vakasaututaki tale na bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na cakacaka mana, vakarokorokotaki kina na yacamuni, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Bera ga ni tauri e dua na call tiko. E dua tale qori, talatala qase. Mai, talatala qase Muleilagi. Vunivotu mai Macuata mai. Haleluya. Nau, ciqoma na bula ena yaca i Jisu. Talatala qase Tuai. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni kemuni se bera vakadua ni veisau. Nomuni cakacaka mana, veivakurabuitaki, se bera vakadua ni veisau na noqu Kalou. Au masulaka na koro Vunavutu na noqu Kalou. Na kena gagadre na noqu Kalou, mai vei koya na veiliutaki, Tamaqu. Kalougata na mataqali sa nomuni, se wili vei kemuni na noqu Kalou. Se na matanitu sa masulaka vei kemuni. Na qele, na development na noqu Kalou, na veivalevale. Lewe ni koro na noqu Kalou, sereka vakatusa. O, na vakatulewa matau, na vakatulewa dodonu. Vei koya na veiliutaki, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Sereka vakatusa, open doors, opportunity na noqu Kalou. Me na caka kina na veivakalotutaki na noqu Kalou. O Tamaqu, me ra na bula na lewe ni vanua, me bula na lewe ni mataqali, me bula na veimatavuvale, me veilesuvi na veiwatini na noqu Kalou. O, me vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu na marama na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na masela, na viciko, na lewe na noqu Kalou. Haleluya, vinaka vakalevu. O iko na mosi, iko na yalo ni tauvimate, au sa vakaroti iko. Biuta na daku qori, biuta na bula qori, vakatikitiki tani. Vanua dravuisiga, nomu ivotavota, na dranu buka oga mai eli. Sereka vakatusa na bula, na kaukauwa na noqu Kalou. Veisereki, bukawaqa ni lumuni, talei, lumilumisa. Siga levu nikua na noqu Kalou. Rokovi, dokai, vosa vinakataki ga na yacamuni. Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula e dina duadua ga. Haleluya. Emeni, emeni. Haleluya. Dua e qiri tu mai, ni bula vinaka. Mai. Bula. Bula vinaka Nau, keitou sa waraka. Vinaka. Kerea ga na veimasulaki noqu matavuvale lailai. Rua tiko na luvequ tagane lailai. Mai, sereka mai. Bula vinaka. Mai. Bula vinaka, au kerea ga na veimasulaki noqu matavuvale lailai. Rau na luvequ tagane lailai. Rau sega ni dau vakarorogo, rau dau veika tiko na vulesu ni koronivuli. Kerea tale ga na veivuke, me rau bula vakayalo, rau lolo tiko. Neitou ta dau vawilei vakalevu na ka vakavuravura, na gunu yaqona, ka ni tavako, dua na vula, au lolo tu na vula o June, sa qai oti ga qo. Noqu sasagataka tiko neitou bula, neitou vale me tara. Laki na neirau cakacaka ruarua na tini na promotion. Kei neitou sasaga ni gade na mua ni yabaki. Io, vakavei au dau tamai keitou vesuki vakalevu na nona bula ni sa dau masulaka tiko, kerea tiko na Kalou me solia vua na viakania kei na viagunuva na vosa vakayalo, me kania na kakana vakayalo. Ia yacova mai qo na vula qo, au se sotava tiko na dredre noqu loma ni vale. Haleluya. Kakua vakadua ni ko yalolailai, kua tale ga ni viritaka na itawelu. Ena qaqa tiko ga na Kalou, ena druka tiko ga na tevoro. Haleluya. Talatala Sunia. Haleluya. Haleluya. Tamaqu, sa duavata kei na nona gagadre titobu na Nau. O, e qiri tiko mai na mataka nikua. Noqu Kalou, sa masulaka na nodrau bula na luvena. Yalo ni sega ni dau vakarorogo. Yalo ni talaidredre. O, na yalo mai eli, au sa tagutuva, vakarusa, vakatikitikitaki laivi. Noqu Kalou, sa vakavinavinakataka na yalo ni talairawarawa, vakarorogo. O, ki na nodrau bula na itubutubu. Vinaka vakalevu na noqu Turaga. Yalo ni dau cakacaka. O, ena loma ni koronivuli, vuli lesoni. Vakavinavinakataka. O, na vuku na yalomatua ki na nodrau bula. Vinaka vakalevu na veisau sa yaco ki na nodrau bula na luvena. O, na Tama ni yaloi keimami, sa masulaki tale ga na nona gagadre, na bula ni nodratou ta. Noqu Kalou, sa vakavinavinakataka, tagutuvi, vakarusai. O, na bula ni wele, o, na bula ni marau vakaveitalia. O, rusa, vakatikitikitaki laivi, vakatawayagataki laivi. O, na kamikamica, o, ni gunugunu yaqona, o, na kana tavako, o, na ka e, o, vakamatenitaki the spirit, oh Lord. Vakarusai, vakatikitikitaki laivi. O, iko na yalo ko veivakatotoganitaki tiko na nona bula, dau mateni vakaveitalia. Vakatikitikitaki laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O, na nona gagadre na Nau ya, veika e tuvatuva kina na loma ni vuvale, ni qai veivuke na neitou Kalou, ni qai veivakarautaki, ni qai veivakaukauwataki. O, me dua na marama kaukauwa, marama qaqa. Tutaka na nomuni matanitu ena nona vuvale, me sa rokovi ga kina ko i kemuni. Masu ena vakavinavinaka, Jisu na neimami Turaga, Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na wekada tiko qo na moni talevoni kadua. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka. Mai Nau. Au kerekere ga meu masulaki. Mai. E tukuni mai valenibula noqu sala ni drai na noqu uto. Io. E block tiko. Qai dau lai curu sara tiko kina noqu qavokavoka. Sa dina. Sa koya? Io. Haleluya. Jiova na neimami Kalou. Au sa masulaka na uto kei na vanua e block tiko kina na sala ni dra. Iko na yaca i Jisu. Haleluya. Me curuma na uto. Sega tale ni dua na yaca e rawa ni veivakabulai. Yaca i Jisu au sa vakatusa. Me curuma na uto, na sala kece ni dra ena loma ni uto. Veivakabulai kina na Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Nomuni vosa e kaya, ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. Yaca i Jisu keitou sa kerea kina na uto oqo. Me caka vinaka na veisala ni dra taucoko. Ke tiko kina na ka e tao, e block, vakalatilati, e baca. Yaca i Jisu, vagalalataki ena yaca i Jisu. Masulaka na bula, masulaka na vinaka, masulaka na taucoko, na kena rhythm, na kena heartbeat. Turaga me lesu tale me vaka e sa qai sucu. Sa masu na noqu Kalou, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ka e dredre vei keimami, sa rawarawa dina vei kemuni. Keimami sa vakatusa na bula ena yacamuni Jisu. Keimami sa vakatusa na vinaka ena nomuni dra, ena sala ni dra e mai block tiko. Keitou sa ciqoma na bula vinaka mai na uto, me kua tale ni cawiri na qavokavoka se na mona ena siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula e taucoko, na bula e vinaka sara. E yacamuni ga Jisu, neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Vei keda ga eda qiriqiri tiko mai. Haleluya. Levu na gauna keda dau focus vakalevu se keda vakanamata vakalevu ena leqa keda sa sotava tiko. Sega. Vakanamata vei koya na iwali ni leqa. Vakanamata vei Jisu. Kua ni vakanamata, so na gauna sa kaya ga mai na vuniwai, sa leqa nomu uto. O iko sa sega tale ni vakabauta na Jisu. Sa sega tale ni vakabauta ni rawa ni cakacaka mana na Kalou. Sa veisau sara ga na nomu rai ki na leqa sa tiko vei iko. Au nuitaka ni keitou veimasulaki tiko nikua. Rogoca na vosa ni Kalou, rogoca na ka e tukuni ena veimasulaki. Vakabauta. Ena mataka ni siga nidai. Dua na wekada tiko na mua ni talevoni kadua. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Io. Mai. Keitou sa vakarorogo tiko Nau. Sa au kerekere. Mai, kerekere mai. Me rawa ni masulaka ga mai baleta na bula noqu matavuvale vata kei na noqu talevoni e sa qai butakoci ga qo i vale. Aleluya. O cei e butakoca, o sega ni kila se o kila? Dua na cauravou ga i loma ni koro. Oi. Emeni. Na vakarau masulaki koya e butakoca nomu talevoni me karokaro tu na ligana me yacova tale na gauna e solia kina na talevoni. Kei na nomu matavuvale, kei na nomu loma ni koro. Dou gole vua na Kalou, ka kece dou vakayalia kei na ka kece dou tagica tiko, ka kece dou namaka tiko, qori ena qai vaqarai kemudou ga mai. Aleluya. Aleluya. Turaga, au sa masulaka na matavuvale ena mataka ni siga nidai, veika eratou lako curuma tiko, sa cabori ki vei kemuni. Yalo beka ni vakatevoro, yalo beka ni vosa minimini. Ena mataka ni siga nikua keimami sa vakarota, vauca, taraka, yalo ni veivakacacani, ena mataka, yalo ni veivakalolomataki, yalo ni veivakarusai, ena mataka ni siga nidai sa masulaki. Vinaka vakalevu na duru o, vinaka vakalevu na duru makawa, sa masulaki Turaga na nodratou saqata, masulaki na compound, masulaki na loma ni vale, masulaki na nodratou yaya, masulaki ena mataka ni siga nidai Turaga. Baleta e levu na tatara vakaveitalia, butakoci na talevoni. O cei sa kauta Turaga, kemuni kila. O iko na liga ya. Sa cabora ena mataka ni siga nidai na parofisai, sa cabora na nomuni parofita ena mataka ni siga nidai Turaga, me na kauta lesu yani, me na vakatakila lesu yani Turaga na veika sa lutu mai na tebe ni gusudra ena mataka ni siga nidai, me ivakatakilakila ki na nodratou vuvale na ka levu ko ni sa cakava ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni na vakacokotaka, solia na sautu, solia na veilomani, me ratou na tiko, me ratou vakila na yalo me gole ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Rokovi, dokai ki na yacamuni Jisu na iVakabula. Kevaka o vakarorogo tu mai na liga ko taura, gauna ga sa karokaro kina e dua a liga na koro, qori sara ga na liga qori. Aleluya. Iko na liga ya, lai biuta lesu tale. E dua tiko qo na mua ni talevoni kadua. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula. Mai. Keitou sa vakarorogo tiko. Au kerea ga na veimasulaki. Na levu na gauna au vakawaletaka na Kalou. Gauna oqo na vakavinaka ena noqu Jiova na Kalou. Masulaki na noqu bula. Masulaki nomu bula. Masulaki nona bula. So na gauna vakawalena na ka ni Kalou, na vosa ni Kalou, na bula vakalou. Me tou duavata nikua, me veisau na nona bula, me gole vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. Jisu. Siga levu nikua, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Bula ni gone yalewa ena nona gagadre na noqu Kalou. Masulaki na nona bula Tamaqu, sa masu. Tamaqu ena mataka ni siga vinaka nikua. Sereka vakatusa. O, na yalo ni karamacataka na nomuni vosa na noqu Kalou. Goleva na yalona Tamaqu. O, haleluya. Raici kemuni vagumatua. Qaravi kemuni vakaidina ka vakayalo na noqu Kalou. Ena siga levu ni siga vinaka nikua. Sereka vakatusa na nomuni dra savasava. Ubiraka na nona bula mai na buradela na cake, na kitikiti na vanua e ra. Loma ni bai, na loma ni vale, gaunisala ni veilakoyaki na noqu Kalou. Nona vakanananu na noqu Kalou ni qai silitaka na nomuni dra savasava. O, na yaloka ni matana na noqu Kalou. Na ka e dau sarava na noqu Kalou. E sega ni vaka na lomamuni ni vakatawayagataka mai vei koya. Tamaqu, na ka e dau vakarogoca na noqu Kalou. E sega ni vaka na lomamuni Tamaqu sa tagutuva. Vakatawayagataki na noqu Kalou ena kaukauwa mana duadua ni yacamuni Jisu. Na vanua e dau veimaliwai kina na noqu Kalou. Rogoca beka eso na ka e sega ni vaka na lomamuni. Au sa vakavelavelataka na noqu Kalou. Ena kaukauwa mana duadua ni yacamuni Jisu. Sereka vakatusa ki na nona bula. Na bula ga ni rerevaki kemuni. Na bula ga ni rereva maroroi na nomuni savasava. Na bula ga ni vakarorogo, na bula ni talairawarawa. Na bula ga ni rerevaka na nomuni vosa na noqu Kalou. Vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na veisereki. Na siga levu nikua. Vua na gone yalewa na noqu Kalou. Me na veisau. Ni oti na masu na noqu Kalou, me na yaco na veisau. Na veisau na noqu Kalou, ko ni rawa ni cakava i kemuni. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula, e dina e duadua ga. Haleluya. Emeni. Emeni. Sa tara kina tu na gauna. Haleluya. Emeni. Haleluya. Na siga vinaka nikua, sa vakavinavinakataki na qiri kemuni qiri tu mai kina, kei na text sa sega ni caka rawa. Na text sa lako tu ga mai, sa cariba tu ga na text. Haleluya. Ia, me vaka ni vakaiyalayala ga na gauna, qai nanuma tiko ga na naba ni talevoni, 9072117, vata kei na 3275136. E qai kena vakadua oqo, ANZ Stadium, keitou veimasulaki tu kina, keitou vakabauta, as we are sitting under open heaven, the open heaven here will come to your screen, to your house, to your phone, wherever you are. Ke ko vakarorogo tale tu ga mai vuravura tani, keitou sa nuitaka ni ko sa ciqoma tiko nona veivakarautaki na Kalou. Thank you very much. Remember, 5 o'clock today, we live again from this stadium. Call your people, call your friends, call your workmates. Fiji is right on a revival mode right now. Tamata kece vakarorogo mai, tamata kece tune in mai, na Kalou ena vesuka yani nomu matavuvale. Vulagi tiko nikua na qase levu ni Assemblies of God. Caka tiko na Bible study mai na 5, au na vakaitavi tiko kina. Ia main speaker tiko nikua na qase levu ni Assemblies of God. Namaka, waraka. Buka waqa mai lomalagi ena veivakabulai nomu bula. O ira na gone, matavuvale, ko ta, nona veilakoyaki, veilecayaki, se cava ga. Katuba e tasogo ena tadola. Hallelujah. Like we receive from here, believe from here, it will happen there in your home. From the ANZ Stadium, we say thank you. ANZ Stadium today, we say God bless you. Have a wonderful afternoon in Jesus' name. Amen.